La respuesta es que no, ¿de acuerdo? Es decir, el hecho de roncar no siempre va a implicar apnea. Lo que sí que nos indica es que hay un colapso a nivel de la vía aérea cuando estamos respirando. Entonces, lo que es importante es evaluar si ese colapso en la vía aérea nos está ocasionando apneas, que quiere decir que nosotros dejamos de respirar durante esos momentos de colapso. Entonces, eso realmente sí que lo que hay que valorar es qué importante es esa apnea con una prueba que se llama una polisomnografía, porque realmente si tenemos apnea, eso aumenta el riesgo cardiovascular a largo plazo de forma muy importante. Por lo tanto, podemos establecer que el volumen de nuestros ronquidos no se equipara con la gravedad que va a tener la apnea.